Ээ, матроскун, бу бахайыаха туохха нааданый? Бу бөх буолбатах, тэлиэгэ буолуохтаах, үүнээйи отун таһарга. Хайыһар маһын көрдүү сылдьабын, тутааҕын онон оҥороору. Оксиэ! Көрүҥ эрэ, бэртээхэй баҕайы тэрил дии. Оо, бу киинэ көрдөрөр тэрил дии. Хата киинэтэ көрүөххэ. Абааһылаах киинэ. Абааһылаах киинэ көрүөххэйиҥ. Э, отто абааһылаах? Суох, Таай Сүөдэр, маннык бырастыынаҕа киинэни сатаан көрүөхпүт суоҕа. Ээ, бу бэртээхэй бырастыына кэллэ киинэ көрөрбүтүгэр. Уонна тэлиэгэбэр туттуохтаах хайыһар маһым. Чэ быһаарыстыбыт, киэһэ оччоҕо абааһылаах киинэ көрүөхпүт. Хаһан киэһэ буолаар, мин куттанарым аҕай буолуо. Ону эн, то мин, ото эн, эн таай Сүөдэр. Сөп буолуо. Ээ, мин дьэ санаан кэллим. Мин биир ситэ илик дьыалалаах этим ээ. Хомойуох иһин, мин эһигини кытары киинэ көрбөтүм буолуо. Мин бардым. Таай Сүөдэр, наһаа санаарҕаама. Эн дьыалаҕын ситиһэргэр көмө буолуохпут. Көмөлөһөҕүт? Ээ, суох, суох, суох! Ээ, көрүн, ээ, көтөр кыыл! Көтөр кыыл биһи тураахпыт дии. Биһи тураахчааммыт. Дорообой, тураахчаан! Шарик, эн санааҕар таай сүүдэр абааһылаах киинэ көрөрүттэн куттанар буолбатах да? Туохтан куттаныахха сөбүй? Сымыйаны көрдөрөллөр бытта. Хаһан эрэ дьэмин дьиҥнээх алдьархайга түбэспит. Ким да эн таһаарбыт хаартыскаҕын лайктаабатах этэ да? Суох, мин урут хараҥаттан куттанар этим. Ол иһин үөрэнээрибин оҥкучахха кыра-кыралаан киирэр этим. Оннук аркаайтык үөрэммитим. Эн оҥкучахха баар халбыһыны сиэбит эбиккин дии. Шарик, эн өй хаатаҕын дии. Биһи кинини эрчийиэхпит. Санаан көр, Таай Сүөдэр аһыыр хоско киирэр, остуолга ас турарын көрөр, хаппаҕын арыйар. Арай онно арыйбыта хоруорбут бөрүөк эбит. Киһи куттанар. Оннук эбит. Кутталлаах бөрүөк. Ол эрэн туох саамай кутталлааҕын билэҕин? Чэ санаан көр. Түүн. Таай Сүөдэр компьютерын иннигэр олорор. Арай... Ол тоҕо Таай Сүөдэр суох диэн хаһытыырый? Хаартыскатын сатаан арыйбатах, сэрээтэ олорбут, иэдээн буолбат да. Шарик, эн биир эмэ табааһылаах киинэни көрбүтүн? Суох, ото эн? Мин эмиэ суох. Оччоҕо Таай Сүөдэри киинэни куттаммакка көрөрүн хайдах үөрэтэбит? Аа, маннык куттууллар эбит дии. Куттаабаппыт, көннөрү эччиэбит. Чэ, өйдөө Таай Сүөдэр, абааһылаах киинэ ончу куттала суох. Барыта оҥоруу араас уот-күөс уонна барыта сымыйа. Шарик, мотуруоскун? Фу, тураахчаан, киһи сүрэҕин хайыттыҥ. Ийэ! Алло? Эйиэхэ сэттэ күннээххин. Уоскуй Тай Сүөдэр, тыынна ыл, бу дьиҥнээх буолбатах, бу түүл, чахчы түүл. Шарик акаарыгын даҕаны, эйиэхэ быаны уҥа диэки тарт диэн эппитим дии, эн хаҥас диэки тардаҕын. Сөпкө тардабын ээ, хата эн сыыһа тарда тураҕын. Суох эн, эйигиттэн алтаан буобааһыбыт хамсыы сылдьар, кымырдаҕас уйатыгар олорбут киһи курдук. Дьалла. Бэйи эрэ, өйдөөбөтүм, биир курдук кэлбиппит дии, киһибит күлэ сылдьар. Таай Сүөдэри тоһутан кэбистибит дуу, арааската өйө көппүт быһыылаах дуу. Хаһан да санаабат этим куттанар диэн күлүүлээх буоларын. Махтал эһиэхэ доҕоттор. Эйиэхэ сэттэ күннээххит малгытын ыларгытыгар. Алло, алло! Ха! Эһиги абааһылары кытары көрсөргө үчүгэйдик бэлэмнэннигит дуо? Аха! Көрүөххэйиҥ! Мин куттаммаппын, мин куттаммаппын, мин кутта... Наакырачаан дии. Эй! Эй! Пахай! Ким киинэни буккуйда? Ити эн дуо? Соруйан гынныҥ да? Араанын куһаан баҕайы киинэҕитин. Матроскун, бу саамай уучукурук баҕайы абааһылаах киинэни холбообуккун. Көр, сүөгэйгэ олорор. Кэрэҥгитий!